aussi avec Ivy, un des meneurs de la scène slam montréalaise. Non, lui-même, il n'est pas sûr, c'est Ivy. Et c'est un défenseur du français. Si lui dit que c'est Ivy, c'est Ivy. On ne peut pas le suspecter d'être à cheval, Ivy. Il n'est pas à voile et à vapeur. Il est à voile seulement. En tout cas, c'est un artiste qui dit lui-même qu'il peut passer du poétique. Tu vois comment on me tasse, mais ça sert à tasse-toi, ouais. Raconte tes affaires, mais tasse-toi. Peut passer du poétique au politique. Bon, comme je viens de le dire, il est évidemment très préoccupé par la situation du français au Québec. Ivy! Bonsoir. Arrête de regarder l'heure, ça me donne les blues. J'ai des bouffées de chaleur, je risque une 9h12. Ça va trop vite, je sais. La vie pourtant mériterait qu'on y regarde de plus près. Qu'on prenne un temps d'arrêt, le temps d'ajuster nos lunettes respectives et qu'on apprenne à partager la perspective. Toi et moi, ça fait quoi? Bientôt 10 ans qu'on court en se disant qu'on a le temps. Or, le temps débarque sans qu'on remarque à quel point il marque nos échanges. Elle est bien révolue, l'époque de la plus-value, la star, le troc, manque de jus. Mais chose étrange, je trouve qu'on n'a rien perdu au change. Arrête de regarder l'heure. Parfois la fatigue laisse sa carte de visite et quelques indésirables parasites sur la peau. Sors le pinceau, les mascaras. Moi dans ton dos, je costume le chat. J'y vais à fond de teint, parce que je sais bien rien ne s'éteint. Et je vais même te dire mieux, l'essentiel est invisible pour les vieux. Arrête de regarder l'heure, on sait depuis Baudelaire qu'il est trop tard. On devrait beau faire assemblant, c'est mal armé qu'on avance vers l'ennemi. Si on oublie la poésie dans nos bagages, puisqu'elle seule nous unit vraiment au paysage. Fait qu'arrête de regarder l'heure, ça me donne les blues. Call in the blues, faut que je te joue. Assez. Ça va trop vite, on est d'accord. Le temps qui passe nous passe sur le corps, fait qu'on travaille comme des damnés, sans mettre le nez dehors. Puis entre les rêves d'enfants, le garde-manger, on n'a plus trop le loisir de choisir le temps qu'il faudrait pour changer les poisons en élixir. Et puis je vais dire, les gens se font vite une raison, faut bien payer les traites de la maison en prévision de la retraite. Après, ils s'étonnent d'entrer direct dans le décor. Or, tout l'or du monde saura pas freiner les secondes du grand ordinateur. Faut pas être naïf, y aura pas seconde life. Quand on coupera le breaker, arrête de regarder l'heure, ça m'écoeure. Puis check, on est vivant, quelle chance, à chaque instant tout recommence. Et puis dans une vie d'homme, tous les chemins mènent à romance. Fait que l'heure juste, justement, l'heure juste à nous, c'est le temps d'aimer. En tandem, un petit avant-goût entre nous, l'éternité, arrête de regarder l'heure. Viens plutôt me voir ici. Arrête de regarder, approche. Arrête de regarder l'heure. Ah ouais, viens-t'en. Arrête de regarder, arrête de regarder.
Alors les mots, ça fait partie de ma vie. Et la musique, c'est plus insaisissable pour moi. C'est comme l'amour, hein. Des matins, elle veut pas. C'est pour ça que j'apprécie énormément de pouvoir être accompagné de merveilleux, j'allais dire amants, mais musiciens comme eux. Je voudrais qu'on les applaudisse, s'il vous plaît. Les absents ont toujours tort. Des années que je t'observe, les yeux et les oreilles, il aurait fallu qu'on les crève pour ignorer ton petit jeu. Depuis le temps que tu nous endors, monsieur le marchand d'armes mensonge de sécurité, quand tu rêves revolver un nouveau demain, sans sexe comme les anges, sans armes comme ces engins que t'achètes sans appel d'offres, quel effronté tu fais? Monsieur le ministre de l'Indécence nationale et du port d'armes, t'as pas honte? Croiser le fer, sommer les feux de l'enfer pour satisfaire tes amis militaires, c'est clair, on aurait pu s'en douter. Un sauvage de ton espèce ne peut éprouver nulle tendresse pour les démunis, à moins que ce ne soit des munitions. Monsieur le ministre de la stupéfaction et des boucheries, nous t'entendons t'attendrir sur la viande froide chaque fois qu'elle revient au pays, les pieds devant. Et c'est presque la fête dans ton agenda quand tu te recueilles devant le cercueil des soldats. Et avec cette voix grave qui parle pour la nation, tu redonnes le cadavre comme une preuve d'affection. Ça t'honorerait presque si on ignorait qu'après tu l'oublies dans la fosse commune. À la chambre des communes, t'en rates jamais une, c'est facile. T'as la chance d'avoir des amis cils qui tirent un boulet rouge sur tout ce qui bouge dans le sens contraire des aiguilles du monstre. Monsieur de la balistique et du calcul, ta montre à toi recule quand le ton monte au front des opinions tranchées. Lorsque tu informes nos bataillons qu'un sang impur abreuve les couillons. Car ton bras sait porter l'épée, c'est porter l'effroi, jusque dans le froid de la tombe, de la colombe de la paix. Monsieur, le grassouillet, le souillé, le suprême de poulet, va la faire ta guerre. Puis tant qu'à y être, amène des chums. Allez tous au front d'honneur et crevez-y pour la dernière fois, pour la dernière guerre. Monsieur le dernier sous-fifre, va faire ta guerre. Ah ouais, va faire ta guerre. J'ai les mots en bouche qui brûlent d'enflammer les phonèmes de cette langue que j'aime tant, mais qui tangue aussi dangereusement que la tour de Pise. Quand elle épouse le mauvais angle, elle préfère l'engrais qui l'infecte en la faisant enfler, au lieu de cultiver ses minces mais profondes racines. Et quand j'entends ma langue aujourd'hui, j'hallucine un max. La plante est rendue carnivore car elle dévore sa propre syntaxe. Chaque fois qu'elle prend une marche, qu'elle marche sur la rue ou qu'elle se rue dans un autobus. Qu'est-ce que je pourrais dire de plus? Mais tu me prends pour qui? Je sais bien que c'est de même qu'on parle au Québec. Fait que je la laisse aller, je l'écoute parler.
Je la sens craquer, puis moi, je peux pas m'empêcher de paniquer. Ensuite, je m'irrite. Je m'irrite contre la pratique séculaire qui préfère coller à ses tiques plutôt qu'en son palais. Celle qui fut langue de roi est-elle encore celle des valets? C'est ben une valeur, mais moi, ça m'écoeure quand elle se donne l'air de faire des affaires, alors qu'elle s'asservit au lieu de lutter pour sa survie. Si la langue était vraiment vivante, je me le demande, est-ce qu'on l'aurait laissé vivre dans cet état? Non! On l'aurait débranché! Fait que débranchons-la, ou branchons-nous, avant que le français disparaisse. Faudrait peut-être qu'on le parle entre nous. C'est du moins ce que me dit l'aïeul. Les soirs où il se fait aller l'aïeul dans son cercueil. Parce qu'il y a des tarlats qui posent du clabard sur la grand-mère. Il y a même des jeunes qui disent à leur père, « Père, le français, c'est comme l'égalité des sexes. Le combat a été fait, next. » Faudrait que la jeune génération comprenne, je dirais que la génératrice reprenne. Parce qu'il n'y aura pas de courant sans le gars d'Hydro, pas de lumière sans Voltaire, pas d'esprit sans vocabulaire. La langue, mais il faut pas juste que ça serve. Il faut que ça jaillisse en gerbe de verve, que ça se propage hors de la page à la grandeur du pays comme un incendie, comme quand j'étais petit. Puis que j'aimais ça, mettre, foutre, crisser le feu, man. Je trouvais ça hot. Je me serais même fait patriote, faiseur de marde. Mais si je m'attarde à t'expliquer, c'est que j'ai la langue trop stickée, enfiroipée, infurable and all that crap, que je lâche au Bécosse Backhouse dans un vent de panico. Doux français, je t'en prie, parle-moi encore longtemps de l'Amérique. Dire directement sans s'amigondir, avant que la mort vienne nous redire ce que la vie aura voulu nous dire, du tout au tout et sans jamais défaillir. Dire qu'on s'endort en plein après-midi, qu'on travaille trop, c'est pas nouveau à dire, qu'on cherche encore un coin de paradis, rapidement c'est bon pour le cardio. Quoiqu'au micro, c'est un peu idiot, dire des gros mots pour se faire applaudir, tourner les coins ronds, espérer arrondir la fin du mois et le début de nous. Rire tout son sou, surtout quand c'est pas fait, ça vaut le coup, ça a même le goût d'un steak. Dire le petit enfant combien il va grandir, la belle balle apprendra à rebondir, qu'il n'était pas plus grand que mon avant-bras, et dire que demain il m'arrivera là. Oula, oula, oula la la, human step by bébé, ok, va-t'en. Dire tendrement, tu sais, c'est dur à dire, l'amour qu'on éprouve jusqu'à nous étourdir. Que s'il nous arrive parfois de le maudire, combien on est pressé de recommencer. S'enlacer, c'est pas assez, c'est si bon, c'est cité. À quoi bon s'exciter? L'amour est aveugle. Voilà la vérité. Et dire les yeux noirs de la mer en colère, les kids en kaki qui suivent les votes en guerre, les terres si vagues qui ne cessent d'assourdir, les appels à la paix qu'on voudrait rétablir. Terre, ces nations iniques sur un modèle arien, ces peuples qu'on voit, c'est tripé pour rien. Ce tumulte de cris, de vers et de noyés. Dire Manhattan et le ciel foudroyé. Dire tant de mots, tu veut dire, on a beau dire les beaux jeux de sport, pas si pire, mais des fois les mots montent en moton, mettons coton, moitié noté, au ton athée, les mots démons, les mots petits anges médisants, bizarres et zézéants, les mots mosaïques et les mausolées, les mots isolés des alcooliques, unanimes. Dire les raisons, les verbes des tables de conjugaison, les excuses et les exceptions. Amstram, grammatical et télégramme. Dire tous les mots de la langue s'empilent l'un l'autre et me montent au cerveau.
fois c'est simple, les mots nous manquent. À quoi bon s'exciter? L'amour est éternel. Voilà la vérité.